Hallelujah, God is so good. Okay, now, because of the widespread of this COVID-19, ano, our government has placed us under GCQ, and some areas po is under ECQ. And so, we encourage everyone na mag-abide because ikukontrol an movement han tawo, there will be some restrictions. So, as believers, as Christians, we encourage each and every one of you nga mag-abide kita hini. Amen po ba? And above all, continue kita mag-pray. Let's pray for our frontliners, for our uniform personnel, and even for our government officials. And I know po to that this is not easy for us because we are used to, we are a relational being. We want to have more bondings, we want to hang out with friends, we want more fellowship with our brothers and sisters. But let's choose to look at the good side hini nga pandemic po ha aton. Kitaon naton an good side. Ano po an good side niya? It leads us to reflect about life, about what matters most. It mga times nga sugad hini amo kita nakaka-realize nga ano ba an dapat naton tagan hin importansya. Amen? So, don't get discouraged. Let this be our opportunity, ano, nga maging light, nga mag-shine ha kalibutan. Because our God is a God who has a purpose behind every problem. So, therefore, don't be surprised if God is to allow all kinds of problems just to break us. Ayaw kita ka-surprise. For His main concern is not our comfort nor success, but it's our growth. And when I say growth po, bugto, I'm talking about transformation into Christ-likeness. And most of the times, God depends on circumstances than our reading the Bible or attending church services. What's the reason? It is so obvious, bugto. Life lessons. There are life lessons nga ma-learn la naton by experience, not by having knowledge about it. So for now, for the meantime, bugto, let us stop trying to find the answers of all our whys. Why, Lord? Why? Why? Instead, let us embrace the truth that may purpose si Lord hini nga nangyayari ha aton. May purpose si Lord. Either it's a big problem or a small problem, it plays a significant part han aton growth process. You know that in life, we need to be broken first before we will be made whole. We need to be empty first before kita ma-filled. We need to be at the end of ourselves before kita ma-realize naton nga nagli-live out na talaga kita. We need to be broken first. Amen? And you know what? God loves to make the broken beautiful. Are you ready to be broken? Amen. Ibig sabihin po to, you are ready for your breakthrough. Without brokenness, without pains, waray kita breakthrough. Ibig sabihin, you are ready. Ready na kita for God to use us. Amen? So, our theme this morning is entitled Beautifully Broken. Same passage, ha Luke 7, verses 36 to 50. So again, bugto, you are not broken. You are beautifully broken because there is God. So let's open our Bible in the book of Luke, chapter 7, verses 36 to 50. And we will be reading from the New Living Translation. Adi na ka? So I hope, ano, nga kaya makita ngadto ha luyo. Let's start from verse 36. One of the Pharisees asked Jesus to have dinner with him, so Jesus went to his home and sat down to eat. When a certain immoral woman from that city heard he was eating there, she brought a beautiful alabaster jar filled with expensive perfume. Then she knelt behind him at his feet, weeping. Her tears fell on his feet, and she wiped them off with her hair. Then she kept kissing his feet and putting perfume on them. When the Pharisee who had invited him saw this, he said to himself, "If this man were a prophet, he would know what kind of woman is touching him. She's a sinner." Then Jesus answered his thoughts. "Simon," he said to the Pharisee, "I have something to say to you." "Go ahead, teacher," Simon replied. Then Jesus told him the story. "A man loaned money to two people, 500 pieces of silver to one and 50 pieces to the other. But neither of them could repay him, so he kindly forgave them both, canceling their debts. So who do you suppose loved him more after that?" Simon answered, "I suppose the one for whom he canceled the larger debt." "That's right," Jesus said. Then he turned to the woman and said to Simon, "Look at this woman kneeling here. When I entered your home, you didn't offer me water to wash the dust from my feet, but she has washed them with her tears and wiped them with her hair. You didn't greet me with a kiss, but from the time I first came in, she has not stopped kissing my feet. You neglected the courtesy of olive oil to anoint my head, but she has anointed my feet with rare perfume. I tell you, her sins, and they are many, have been forgiven. So she has shown me much love. But the person who is forgiven little shows only little love." Then Jesus said to the woman, "Your sins are forgiven." The men at the table said among themselves, "Who is this man that he goes around forgiving sins?" And Jesus said to the woman, "Your faith has saved you. Go in peace." You know, bugto, this is a beautiful story and damo an aton makukuha nga lessons from this. So, at the end of this story, bugto, we will see how God turned this woman's brokenness into a beautiful picture of His grace. And if, like this woman, ano, we struggle with sin, we are suffering from condemnation, may always be encouraged and ma-inspire kita han iya story. It's because it reveals more of the heart of God towards the lost. And now to refresh our mind, what happened po han aton message han part 1, ano? So here, han aton part 1, we meet two different people with different status in life, but having the same need. Magkaiba hira. Simon, the Pharisee, who act and speak as someone who know the knowledge of the law, who feel like he know everything about God. And this immoral woman who entered to this banquet hall, though she was not invited. And makikita naton an difference. Dako an difference nira. They were both sinners, but only this woman an nagin-change ni Lord an iya life. Kaya, despite their difference, bugto, makikita naton that they both need a Savior. Magkaiba man hira, pero parehas an ira need. Pero kon makikita naton, they also have different offerings to God, to Jesus. Simon prepared a dinner, but this woman prepared a beautiful alabaster jar filled with perfume. Kaya it is so ironic hiton, kano, bugto, that kon hin-o pa an empty, hin-o pa an broken, hin-o pa an may struggle, they are the ones who give their best to the Lord. Kon hin-o pa an sugatan, hira pa an makikita naton nga grabe mag-serve, grabe mag-sold out nira kan Lord. Ano? Hira pa an ginahatag talaga nira ngatanan kan Lord. Kaya, this story is not just to comfort us. Although we want to be comforted, yes, God will comfort us. But this story, bugto, will encourage us to draw near to God every time we sin against Him, every time we fail. Kasi amo ito an aton struggle as Christians. Adi po an sign nga an usa nga Kristiyano, may-ada hiya maupay nga relationship kan Lord or kilala naton hi Lord. An usa nga Kristiyano nga may-ada maupay nga relationship kan Lord, every time he fails, he runs toward God. Pero an Kristiyano nga diri founded an iya walk kan Lord, an iya relationship, every time he fails, he run away. Kasi kon kilala mo hi Lord, maaram ka nga ready hiya mag-accept nga magpasaylo imo. Pero pag diri founded an aton relationship ngada kan Lord han tama nga foundation, every time nga nagkakamali kita, we hide and we run away. Diri naton gud kilala hi Lord. Pero pag kilala naton hi Lord, ano, bugto, maaram kita that God knows we are prone to fail. Ginadaop kita ha iya, bisan magkamali kita. Because our failures help us realize that we need a Savior. Amen? It will help us realize that we need a Savior. Kaya, I want to tell you, bugto, that this story will reveal more of God's heart towards us. Parang, adi kasi an, kaya always namon ginyayakan to all of us, to our cell group members, work out your relationship with the Lord. Work out your relationship with the Lord. Kasi amo ito an magde-determine kun ano an aton growth ha aton Christian walk. Amo ito hiya. It's very important nga i-work out naton aton relationship with the Lord. Amen? Kaya kitaon naton kun ano an magiging mangyayari hini nga immoral woman and ano la an mangyayari ha aton after this. I just pray, ano, bugto, that those who feel condemned, those who are struggling with sin, diri naton kitaon hi Lord as a judge, as someone nga iisgan kita, but as a loving Father. Amen? It's not that God will just tolerate all our sins. Maaram hi Lord. But it's not han iya, it's not out han fear. It's not out han iya pagiging maisog that we will change. It's out of His love and His kindness. Amen? And this is so evident hini nga story. Let's begin ha verse 37. When a certain immoral woman from that city heard he was eating there, she brought a beautiful alabaster jar filled with expensive perfume. So, this scene, bugto, is a perfect picture of God's grace and mercy. Here comes a woman of bad reputation and a Savior reaching to her. Amo ini niya, ini nga scene. And what brought this woman here? You know nga, as an immoral woman, she was broken. She was considered unclean by the religious leaders. Diri hiya unclean physically, but unclean hiya spiritually. And she was despised by most men. She was at the end of herself because no money nor man could ease the pain in her heart or satisfy all her needs. The good thing is, nabatian niya an invitation ni Jesus, and that is to come. Those who are weary, those who are lost, those who are suffering, those who are broken, those who are in pain, Jesus said, "Come." Amen? And Simon's invitation became her opportunity to draw closer to Jesus. We know that she already heard a message from Jesus prior to this event. And it was a message of love. It was a message of forgiveness. It was a message of mercy. That's why it was the love of the Lord, it was His kindness, and her realization that brought her in this place. An iya realization. She is a perfect example, bugto, of what Jesus told during His Sermon on the Mount about those who are poor in spirit. Remember in Matthew 5 verse 3, it says, "God blesses those who are poor and realize their need for Him, for the kingdom of heaven is theirs." Poor in spirit. Having a poor in spirit means we have to realize our need for God. And it is very important to all of us Christians, not just for the unbelievers. This is very important. Why? No matter how many sins we have committed, as long as diri naton na-realize that we need a Savior, as long as we will not realize, bugto, the consequences of our sins and how much we need a Savior, diri kita madaop kan Lord. That's why this immoral woman and Simon is the comparison of two kind of people. They were both sinners. An sin ni Simon is diri nakikit-an han naked eye, pero naada ha iya kasingkasing. The sin of this immoral woman is nakikit-an han mga tawo, but they were both sinners. Kay sugad ito kaimportante nga magkakaada kita hin heart nga nakaka-realize han need of a sinner. Kaya at the end of the story, makikita naton bugto that it was the immoral woman who was justified by the Lord and not Simon. Ano ba ini Simon? He know the law of God. Maaram hiya han law. Simon acknowledged the presence of Jesus, but he did not recognize him as his Lord and Savior. Kay ano ba? Gaano ka-importante that we need to realize and recognize Him as our Lord and Savior. Bugto, calling Him Lord is not just simply calling Lord. It simply means we are to obey Him. Because the word Lord means master. Amen? Sugad pa iton an nangyari hini nga duha. Ngan, in the story, makikit-an naton nga ini Simon, hiya an usa nga example han usa nga tawo nga may knowledge about the law, pero waray ka-save. For what reason? Waray hiya tinatawag nga poor in spirit. Sometimes kasi, the knowledge about the word, nafi-feel naton nga we are godly because may knowledge kita about that. That's Simon. Diri Simon Amundo. Simon the Pharisee. Because of the knowledge about the law, he feel like he is a godly person. But the truth is, he is just a religious one. Amen? Religious la hiya. So, didi, ginpakita ni Lord ano an difference hini nga duha nga tawo. And may-ada hi Lord gingamit nga example. You remember, bugto, han story, han parable ni Jesus about the tax collector and the Pharisee? Haros the same gihapon. Ano an prayer han Pharisee? "I thank God that I am not a sinner. I don't lie, don't cheat. I fast two times a week. I tithes. Grabe, dako ba niya boses, kay dako nakabati. Wow, thank you, Lord." Oh, and the tax collector also prayed, cannot even lift up his eyes to heaven. He said, "Oh God, be merciful to me. I am a sinner." Ngan ano an ginyakan ni Lord? Ano an ginyakan ni Lord? "I tell you, this sinner, not the Pharisee, returned home justified before God. For those who exalt themselves will be humbled, and those who humble themselves will be exalted." Ano an karigsi ni Jesus? Only those who realize their need for Him will be justified before the Lord. Diri an may knowledge about the law, diri an may performance. Only those who realize they are sinner, they need a Savior, will be justified before the Lord. Amen? Kay sugad po, bugto, kaimportante. Kaya, one of the most important thing, ano, nga aton dal-on aton kasingkasing habang kita nagwo-walk ngada kan Lord, is magkamay-ada gud talaga kita hin reflection and realization. That's the important thing we need to take note. Magkamay-ada kita hin realization. Hanggang an tawo, waray time mag-reflect, waray time mag-examine ha aton kalugaringon, waray kita time mag-look back. Ano dala an akon ginyakan? Ano dala an akon ginhimo? Waray realization. And unless waray realization, waray changes. Sige daw, I want to ask you, what is the evidence that this person belongs to Christ? Ano an aton makikita? Nga kita, ada kita kan Lord. Ano an evidence? Attendance sa church? Having a ministry? Bugto. A changed life is the evidence of the presence of Christ in your life. It's not having enough knowledge. Kay damo an may knowledge about the Bible, pero waray changes. A changed life is the evidence of the presence of Christ in your life. A changed life is the beauty that results from a broken heart. Waray iba. Kaya this is the testimony nga may-ada kita, born again Christians, because it is not just born again. It means we are being changed. We have a new identity. Nabag-o kita. Amo ito an pinaka-evidence han presence ni Lord ha aton kinabuhi. Do you agree? Bugto, I will not be convinced, even if may-ada usa nga tawo nga have enough knowledge and law, but without change. Diri hiya convincing. Waray hiya testimony. Kaya it's very important. And how will it happen nga magkamay-ada change it aton life? It will only happen every day, every moment, mare-realize naton, we need that. We need a Savior. We need Him. Moment by moment ha aton kinabuhi. That's why, bugto, an aton first point last week, that beautiful things come out from the broken ones. Is this true with this woman? Ungod ba ito hiya? That broken things come out from the broken ones? How about Simon? No. What's the one thing nga aada hini nga woman but not in Simon? Ano an waray kan Simon? It's having a poor in spirit. Kasi for him, enough na knowledge. He is godly for having knowledge, pero waray any changes, waray. But this woman, immoral woman, if not for her brokenness, she will never bring this beautiful alabaster jar filled with perfume. Diri niya ito hihimuon. And this offering, ito nga beautiful alabaster jar, it reflects the change that took place in her heart. Diri ito nga, daw, ano la, dali la, Lord, yana. O, di naman nga beautiful alabaster jar. No, diri la sugad. May reflection ito. May-ada ito nga reason. It is the evidence nga may-ada na change nga nangyari ha iya kasingkasing. The beautiful thing nga iya gindara out of her brokenness. Kaya who are those who give God their best? Hira hin-o adto an sold out kan Lord? Hira hin-o adto an willing magpagamit kan Lord? They are not the most talented. They are not the most knowledgeable. They are those who admit their real condition and their need of a Savior. They are those who are broken. They are those who know they can't live life apart from the Lord, apart from His presence. They are the ones nga gingagamit ni Lord. They are the ones nga ginhatag an ira kasingkasing nga dakanlon. Kaya bugto, we're used to thank God for what? We thank God for the good things. We thank God for the blessings. But with this, I want to let you know and encourage you to be more thankful for the brokenness, for the problems, for pains. Why? If not because of those things sa aton kinabuhi, diri kita ma-humble. Diri kita mayakan nga, "Lord, kailangan ko ngay-an ikaw." Kaya damo an tawo nga mayaman, they have everything they need, but they don't have God. Because they don't realize their need of God. Kaya, salamat, Lord. Thank you, Lord, that you continually convict me of my sin. Thank you, Lord, that you continually speak to me for me to realize may mali ngay-an ako. Kasi kun waray, diri kita mag-grow. Bugto, having the knowledge of the Bible is not enough mag-grow kita spiritually. Diri hiya enough. Kailangan naton hin experience. Kailangan naton an pag-work ni Lord ha aton kinabuhi. Kaya, what's the beauty of being broken? We are humble. Nagkakamay-ada kita hin humble heart. Nagiging willing kita ighatag kan Lord an aton best. Nagiging willing kita mag-change. Amo ito ni an beauty han tawo nga nabo-broken dida kan Lord. Kaya, because hito nga beautiful thing nga nakikit-an ni Lord han mga broken nga tawo, And after all the pains and sufferings nga aton na-realize, ano, makikita po naton that our most intimate and wonderful experience of God will likely be those times that we are empty, that we have nothing left. Those times nga sobra kita in pain. Amo aton times nga nagdadayaw kan Lord nga may pagtangis. Amo aton times nga nagpe-pray la kita kan Lord nga parang diri mo gusto tapuson. Kay ano, an imo kasingkasing sugatan. Those were the times nga karasa kan Lord mag-seek, karasa magbasa han Bible. Kasi nakikita naton nga waray iba nga maghi-heal han aton mga wounds. Amo it pinakamaupay nga experience han aton worship. And it is our brokenness that brings out the best in us. Kon diri kita nabo-broken, diri kita nagiging willing nga, "Lord, mag-serve na ako imo. Na-realize ko nga diri ko ngay-an kaya kon waray ka. Gamita na la ako." Amen? So, bugto, I encourage you, kita ngatanan, to give God our brokenness. It is when we give God all our brokenness that breakthrough will happen. Are you expecting for breakthrough? Are you expecting for challenge? Kasi breakthrough, hindi lang yan na, ano, "Lord, breakthrough. I need your, magbabasa na ako." Dili, bugto. What if kon nasiyakan kita, "Lord, I need a breakthrough." Anak, I need to break you first before you'll have your breakthrough. Amen? Lord, I want to experience breakthrough, spiritual growth. I want to lead a cell group. Lord, I want to be used by you, but anak, I have to break you first. Amen? Kaya bugto, be thankful kita. For what? For pains, for suffering. Ano yana an imo nga natangis ka? Ano yana an imo pinagdadaanan nga masakit para imo? That's good. That's good. Nag-agree ka? Para mahirap man i-agree ka. Sorry, ate, diri good. Masakit. Diri good. At bugto, diri naton makikit-an yana. But after that, makikit-an mo nga may purpose si Lord. Amen? So, ganito kaupay an aton Ginoo. And I am so amazed, bugto, kung gaano hi Lord ka-powerful, gaano hi Lord ka-amazing, and how God reaches even to those nga grabe ka mga sinful nga mga tawo yana ha kalibutan, yana nga aton makilala. Di ba may mga celebrities nga maaram kita, an ira life before is sinful ira ura. Nakilala kamo kan Baron Geisler, nakilala kamo kan Kuya Jubert, kan Berwin, kan Hayden Kho. Damo ira. Kaya ako na-amaze ako ura because the word of God is being fulfilled that there is salvation everywhere. God is changing lives everywhere. Di ba? Diri kita nag-reach out ha ira, pero hi Lord may gin-change nga life ngadto. And na-amaze ako didi ha church. May-ada didi ako mga nakita niya, sobra hira ka sinful before. Sobra hira ka, kakaiba nira way of life before. And I know nga, ini hira, willing hira magpagamit kan Lord, willing hira nga mag-testify. But for now, medyo awdon an tao pa hira. And you know hi Kate, I don't know if Kate is watching now. Hi Kate and hi Matt, I have witnessed all their fights. I have witnessed, bugto, how they complain, how they fight, paano hira naghihinaway, natangis. There were times nga hi Kate makadi pagtinangis la. Alas 12 hin gab-i, alas 9, alas 10, papakaturogon namon ngani, matangis la hiya. And ako, di ako maka-advise ha iya kay diri ako maka-relate han iya pinagdadaanan. Sige, tangis la. Tangis la. Many times, there were times nga nakikipag-video call hiya. Ipi-pray ko la hiya. Diri magyayakan. Ipi-pray ko la hiya. Then sugad la ito, kay diri pa niya ready magyakan. It starts sa 2019. But yana, na-amaze ako. She's a beautiful woman. Diri la physically, but an iya kasingkasing. And she is sharing boldly who is Christ ha iya kinabuhi. Na-shock ako, nagkamay na niya Facebook page. Pero grabe, na-amaze ako, waray kita ini magyakan. Pero sobra niya yana heart kan Lord. And ato nga iya gin-share, Ay, kaniya, ate, may-ada ko mga ginkadto nga tawo, nakipag-ayos ako, ginko-convict ako ni Lord nga magpaubos sa iya, para, na-amaze ako, wow, grabe, Lord. Sobra kaupay nimo ginhimo. And pinaka-amazing is, umabot an point nga naupod na niya hi God. And they are now willing to serve the Lord. Amen? Di ba? Grabe an testimony nga ginhimo ni Lord ha iya. Out of her brokenness, hadto sige hiya tangis, sige hiya tangis. Di ko na maihap, damo ito iya complain, damo iya reklamo. Pabay-an ko la ito iya. Pero it was the love of God. An love ni Lord, kun ginpinanreview ko to, okay, mali ito nga ginhimo, mali ito iya sa ito. Diri iya ma-change. But sometimes, an tawo pag in pain, diri nira kailangan advice. Diri nira kailangan hin mga sermon. Diri nira kailangan hin mga memorable verse naton. Isaiah 41, Isaiah 43. Sometimes, they just need someone to listen. Amen? So, amazing talaga hi Lord, mga bugto. Bugto, I know you knew someone nga aada ito nga situation yana. Let your scars be a testimony to them. Amen? Ayaw kaawod. Ayaw kaawod. An imo pain, an imo struggle, it's not for you. It's for others to see God. Amen? Kaya, this woman, kitaon naton kun ano an nangyari hini nga woman han pag-enter niya hini nga place. Verse 38. Ha Isaiah 57, verse 15. Di ba nasiring ngada? The high and lofty one who lives in eternity, the Holy One says this, "I live in the high and holy place with those whose spirits are contrite and humble. I restore the crushed spirit of the humble and revive the courage of those with repentant heart." Ngan amo ini an nangyayari dinhi, hini nga woman. Ginre-revive ni Lord an iya kasingkasing. Ginre-revive ni Lord an iya courage. Kaya it is so good, ano, bugto, if we want nga ma-restore kita, if we want nga ma-revive kita, the only thing that we need to do is to humble ourselves. To repent from our sins. Amo ito an yakan ni Lord. Ngan this is really true han kasingkasing hini nga babayi. She shows a picture of a person nga may repentant heart. And when do we need to feel that? May-ada ba sinisiring nga perfect time nga ma-feel naton nga mag-repent kita? Mayakan kita, yana nga Friday may revival night. So I need to prepare a repentant heart. Magsa-Sunday na, I need to have a repentant heart. Bugto, a repentant heart should be practiced every day. Kasi every day kita nagkakamali. Kaya, nangyayari, kapag that day or that moment, we miss the chance to repent and sin. Baga-baga ito hiya hiton bato nga habang nagtitig-a hiya, mas naging matig-a hiya, nadudugangan pa, mas naging matig-a. Kaya there were times nga bisan gaano kadamo nga preaching aton nabatian, waray makapasok ha aton heart kasi na-harden na hiya. Unless we repent, we confess. But this is a promise. This is not to rebuke us, ha, nga harden an akon heart, asya ini. This is a promise, an encouragement to us that if we want to be restored, if we want nga ma-revive, gusto ba naton ma-revive? Gusto ba naton ma-restore? 100%. But we need to humble ourselves. I-humble naton an aton kalugaringon. Now, what this woman doing here? Ano niya ginhihimo hini nganhi? First, we know that when we give God our brokenness, na-humble kita. Pero kapag diri naton ginhatag kan Lord, diri kita ma-humble. If not because of her pain, of her troubles, diri hiya mag-learn pag-humble. It tawo kasi, hanggat kaya naton, hanggat may-ada kita kaya ipakita, diri kita na-humble. Pero kapag umabot kita ha point nga waray na kita masarigan, we have nothing left ha aton, diri na kita na-humble. Amen? And there will be tears of joy. There were times nga matangis kita, not because pain, but because of joy. Kaya bugto, during an worship service, hadto pirmi ito nayakan ni Pastor nga, "May tinangis na liwat, ito na liwat." Pero diri kuno ito nare-revive. It was an emotional way han pag-express niya, niya desire ngan Lord. Danay itinangis kita nga, "Lord, kasasakit, Lord, kakukuri, Lord." Baga an aton naging focus ada kan aton pain. It's not denying nga nakakaabat kita pain, but it's ginda-divert naton aton focus that we have a good God who cares for us while having that pain. And what will happen to us? Nako-comfort kita. Nakakabaran kita hin courage udto, nare-revive kita. Pero an pain nga nagtinangis kita, di kuan la, nagkukuan la kita, pero mas gininabat la. Kahuman mo pagtinangis, waray nangyari. Ada la gihapon. Di ba? So, ini nga bayi, she cried before the Lord, not because of pain, but because of joy. Because of joy. She was overwhelmed by the grace of God, awestruck by His greatness, of His unfailing love, and filled with praises to the Father. So how many of us here, na-cry out kita diri tungod nga, "Lord, ang sakit." But because, "Lord, ang sarap ng presensya mo." Amen? Asya ito ungod nga pagdayaw kan Lord. Lord, diri la kita natangis kay Lord, kasasakit. But Lord, kararasa. Kay kon kailan ako basag, Lord, ada ka mas more real, ada mas tangible an imo presence. Di ba? Amen? Say amen. And we will have a surrendered heart. And surrendered heart is very important to have a surrendered life. And so, meaning kani surrendered heart is not just a part of our life. It's the whole part han aton kasingkasing. Kasi unless nga may-ada 3% nga di pa na-offer kan Lord, diri naton matawag nga surrender an aton kinabuhi ngada kan Lord. Kay nangukurian kita han aton pag-grow ngada kan Lord. Kasi we just surrender some part of our lives. And if we want to be used by the Lord, karuyag naton nga serve kita kan Lord, we need to surrender all aspect. Tanan nga aspect ha aton life. As what I've told you before, kailangan naton i-surrender tanan. Family, finances, ministry, relationship, tanan, aton work, aton study, and most importantly, our character. We need to surrender it to the Lord. Para hinay-hinay ito ni Lord pagbag-o. Now, Simon the Pharisee, makikita naton nga diri ini clear ha iya. Diri ini ungod ha iya nga surrender an iya heart, gin-surrender an iya life. May-ada la iya knowledge about the law. Kaya, sometimes, having the knowledge about the law, amo ito an reason nga diri niya gin-surrender iya life kan Lord. May pride hiya ha iya kasingkasing. And, lastly, when we give God our brokenness, we love and worship Him without reservation. Kapag an aton mga brokenness, aton kasingkasing, aton mga pains, ginahatag naton kan Lord, dida kita nagdadayaw kan Lord, dida kita nai-in love ha iya. Kasi, kay ano ka ma-in love kan Lord? Kasi sa lahat ng nangako sa'yo, hi Lord la an waray magpako an iya mga pangako. Ano ba ito? Hi Lord la an nangako nga waray magbag-o, nga waray niya, nga gin-fulfill niya an iya mga promises. Damo it mga promises nga aton nabatian. Tama? Pero an promise la ni Lord, an ungod permi. Amen? Kay na-in love kita kan Lord. Hin-o man ngani an in love kan Lord? Amen. Praise God. Pero, amen, in love. Praise God. Di ba? We're not proud of our love for the Lord. Pero kay ano naton giyakan nga in love kita kan Lord? Nga love naton hi Lord. Kay ano ba? It's the evidence na pumasok hi Lord ha imo kinabuhi. An tawo nga kilala niya hi Lord by name, pero waray hiya kinabuhi, diri niya kaya iyakan nga I love God. Diri. Pwede niya iyakan nga nagsimba ako kan Lord, kinakadto ako church every Sunday. Pero di niya kaya iyakan, "I love God." Because when we say, "I love God," it means, "I will obey Him." "Remain in me, I will remain in you." Di ba? Siring ni Lord, John 15:4, "For a branch cannot bear fruit if it is severed from the vine. If you remain in me, obey me," siring ni Lord. Amen? Kaya, damo an nayakan nga madasig hiya nga Kristiyano. Pero ano ba an sign han ungod nga madasig nga Kristiyano? An madasig nga Kristiyano, ano? May dara nga Bible permi? May mga post permi? Bugto, an madasig nga Kristiyano an nag-o-obey kan Lord. An ungod nga nag-o-obey kan Lord. Amo ito an madasig. It's not how we shout. It's not how many verses we have. An ungod nga madasig, an obedient kan Lord. Amen? Sugad ito ka-importante, ano, bugto? Kaya, it's good to give God our brokenness. Ano an blessing? Amo ini nga tanan. Mangatangis ka na la, "Lord, kaupay mo. I know myself, I have failed you. I've done these things." Pero kay ano, when you look unto me, ada la gihap an love, ada la gihap an mercy. So, ganito, mangatangis ka na la, amo ini an blessing nga tanan. Mahi-in love ka na la kan Lord kasi kahit na-fail naton hiya, still good to us. Maupay la gihap hi Lord. Diri na-fail kita, nakaginhawa la gihap kita. May-ada la gihapon air every day. Nabubuhi la gihap kita. Ginaprotektahan la gihap kita. Nagpo-provide la gihap hi Lord. Di ba? So, ganito, bugto, kaupay, Lord. And so, this leads to our second point. That a surrendered heart are the ones God uses. A surrendered heart are the ones God uses. Now, Simon thought nga ginagamit hiya ni Lord, nga nagsiserve hiya kan Lord. Because what? Kaya niya mag-share about the law. May-ada hiya knowledge. Akala niya, gingagamit hiya ni Lord. Asya ito niya kahuna. He obeyed the law, maaram hiya han mga man-made traditions, but the truth, bugto, he was not serving God. He was serving their traditions. An iya ginsiserbihan is an tawo. Diri hi Lord. Diri Lord. Ano an nag-hinder kan Simon nga diri mag-serve kan Lord? An nag-hinder ha iya is an iya pride. An iya pride. It pride, bugto, amo iton hiya an dako nga hindrance sa aton growth kan Lord, kan aton pagpagamit ha iya. Kay serving God means letting Him control us. Now, having pride means, "I will control my own life. I have to do what I want." Sugad iton, kaya nag-hinder ini hiya han pag-surrender niya kan Lord. But this woman, having all the shame sa iya kasingkasing, waray hiya reason na maging prideful. Waray hiya reason nga magkit-on hiya niya kalugaringon nga dako hiya. And all she can do is just to surrender her life to the Lord. Ginhatag niya kan Lord an tanan niya gindadara. She laid down her life, tanan, naging real hiya iya condition, naging real hiya nga, "Lord, here at your feet, I surrender. I am a sinner. This is the condition of my heart. I need a Savior." And so, gingamit ba ni Lord an iya kinabuhi? Gingamit ba ni Lord an iya life? Yes. Hin-o an na-encourage? Hin-o an na-save? Hin-o an na-inspire? Bugto, if you will read the chapter next hini nga aton passage, damo an mga woman nga na-save because of her testimony. Kaya, sometimes, ano, we are afraid to show our scars. We are afraid nga ig-admit nga na-fail kita. We are afraid nga ig-admit nga we experience these failures. We are afraid to show those wounds in our heart because para aton, diri hiya angay i-share. Diri hiya angay i-share ha iba because waray hiya maupay nga testimony. I want to encourage you hini nga word ni Joel Osteen. Nasiring hiya, "People are all around us are wounded. They are lonely, discouraged, and they feel guilty. They don't know how they're going to make it. But when they see your scars, when they hear how God healed you, restored you, blessed you, that will breathe new life into their spirit? Are you hiding your scars, embarrassed by what you went through, bitter over who hurt you, ashamed of a mistake? God didn't show you mercy just for your sake. Those scars are for somebody else. He turned it around because He knows He can trust you with scars. The Lord can trust you with scars. Bugto, you'll never know paano ka maka-encourage han usa mo nga bugto nga nag-struggle han sin if you will just share it to them. I can encourage you nga, naya ka mo nga na-overcome ko an akon pride just because I've learned the law. Because I have the knowledge about the word. Waray ito iya power, waray ito iya message. But when I tell you nga ginhambal ako ni Lord, God allowed me to be broken, nga ma-realize ko nga mali talaga ako. But by His grace, nagpadayon ako. Do you think diri ma-encourage an imo bugto? Ma-encourage hira. Kaya diri all the time, all we need is comfort. Sometimes, an aton la kaya i-share is an aton scars. Maaram ka kasasakit, Lord, an akon pinagdaanan. Maaram ka, I've struggled with sin so many times. I've struggled with temptation. Every time nag-YouTube ako, amo ini akon makikit-an. Every time nga mag-pray na unta ako, mas gin-una na ko lugod mag-Facebook. And every time I do this, na-tempt lugod ako. We all struggle like that, di ba? Hin-o an exempted? Kita na nga gin-aagihan ta iton. Waray exempted ha aton, but thanks God. Amen? Thanks God. Ha sobra niya ka patient and tolerant ha aton. Di ba, Romans? Sugad ito hi Lord, kaupay, bugto. Don't hide your scars. May message ito hiya. May testimony ito hiya. So, that is why, gaano man kalain, gaano man kasakit, i-surrender naton kan Lord. Kasi, magiging useless an tanan naton nga experiences, magiging useless an tanan naton nga pinagdaanan hangga't diri naton i-surrender kan Lord. Unless we surrender our lives to God, it will remain useless. Surrender. Ihatag naton kan Lord. Ihatag naton tanan-tanan ngada kan Lord. Now, bugto, what leads this woman to surrender her life to God? Kay ano man nag-surrender hiya iya life kan Lord? Do you think it is out of fear? Sobra ba nahadlok nga, hala, kay may impyerno. Hala, may judgment nga maabot. Do you think gin-surrender niya iya life because of fear, because it is out of duty? What leads her nga i-surrender niya iya life kan Lord? Bugto, it is the love of God. Kapag sobra naton nakita gaano kita ka-in love, gaano kadako an love ni Lord, the easier to surrender to God. Kasi surrender is a matter of trust. Kapag diri ka ma-trust hito nga tawo, diri ka ma-surrender. Amen? Pero kapag maaram ka, kapag sure kita that He will accept us, He will continue to do good to us, He will never fail us, the more nga gin-surrender naton aton life. Kasi maaram kita that we can trust Him everything about us. Amen? Damo ha aton may trust issues kita. Makuri pag-trust. Kaya, kan Lord, diri kita niya ginipirit dayon. Ano ginhimo ni Lord? Ginpapakilala niya ha aton an iya kalugaringon. Through His Word, through His goodness, ginpapakilala niya an iya kalugaringon ha aton. Kaya paano ba niya kanya, "Lord, surrender na ako"? How do you know that you're fully surrendered to God? Paano naton makikita nga surrendered na talaga kita, tanan nga area ha aton life? Paano naton makikita? Surrendered means letting go and letting God take over. Again, let go. Let go of manipulating. Let go of demanding our rights. Let go of controlling the situation. Let go of the pain. Let go of the past. Let God take over. Rick Warren says po, bugto, "You know your surrender to God when you rely on God to work things out instead of trying to manipulate others, force your agenda, and control the situation." It is more on relying to God. Lord, diri ko kaya bag-ohon it ak bugto. Lord, diri ko kaya i-change it akon family. Lord, diri ko kaya ayuson ini nga butang. Ikaw na bahala. Lord, although ako an ate, ako an magurang, ako an nagsusustain han finances, but diri ko ito gagamit nga akon rights. Ikaw na bahala, Lord. I will continue to do your will. Lord, ako an leader, pero diri ako nasunod. Lord, ako dapat an respetuhon, pero diri ko ito na-experience. Bahala ka na, Lord. Although we can change others. Know that. May power man kita, may kwarta kita, but we can change others. And if that happens, the best thing to do is to surrender to God. Rely on God. Stop manipulating the situation. Stop controlling. Kaya lang, amo ini aton usa nga weakness. We wanna control. You want nga, dapat sugad hini an katugtog, dapat sugad hini an sound, dapat sugad hini, dapat sugad hini an kaayos, dapat sugad hini an nangyayari. An nangyayari, waray ka na mag-worship. Dapat sugad hini. Di ba? Sugad hito. Sugad talaga ito nangyayari. Kaya diri kita nakaka-worship. Bugto, let's learn to rely on God. Rely on God. May mga butang ba nga diri mo kaya ayuson? Relasyon? About ba ito finances? About ba ito imo kalugaringon? About ba ito ha aton problema? Ha tanan nga area aton life, i-surrender ta kay God, Lord. Amen? You'll never know that your breakthrough is just waiting when you surrender it all to God. Naghuhulat lang ay iya. So, ano kaya an reaction hini nga Pharisee when he saw this woman kneeling before Jesus? Kasi ngani, ha verse 39, "When the Pharisee who had invited him saw this, he said to himself, 'If this man were a prophet, he would know what kind of woman is touching him. She's a sinner.'" Take note of the word nga iya gingamit ngadi. The word sinner. Grabe, ano? Grabe niya hunahuna. Sinner. Kaya, this reveals san iya motives. This reveals kun ano an ada iya kasingkasing. Kasi ba, out of the fullness of heart, the mouth speaks. Waray man niya igiyakan, pero ha iya hunahuna maaram hi Lord nga nakada. Kasi kay ano na, kay niya kaniya, "If this man were a prophet, he would know what kind of woman is touching him." Iya talaga, nagbibiling na talaga yan way to accuse Jesus. For him, Jesus is not a prophet. Kasi if Jesus was a prophet, he will not allow this woman to touch him. Why? For him, Pharisees, teachers of religious law, they are not allowed to associate with sinners. Dapat diri na ma-touch an mga makasasala. But hi Jesus, gin-allow niya. Gin-allow ni Jesus Christ nga mag-touch ha iya ini nga woman. And in the eyes of Simon, ay kaniya, he is a sinner. So examine his heart, ano? Grabe, grabe niya. Kabubul niya magyakan. She's a sinner. Na-examine na naton iya heart. Ada ha iya an pagiging judgmental, pagiging arrogant. Ada ito ha iya, klarado ha iya attitude. And nakikita niya kalugaringon nga righteous iya, but this woman, everything is wrong for her. She's a sinner. Grabe niya pag-declare ni nga woman, "She's a sinner." Bagat kasasakit pa ito. Mao pa na waray niya igyakan, ano? "She's a sinner." And another thing, bugto, for him, Jesus should not allow this woman to touch her. To touch him, I mean. Kaya another thing gid nga iya ginhunahuna is, na-insult daw gid niya. He was insulted by this woman. Na-insulto hiya. Kasi dapat hiya an nag-wash han feet ni Jesus, hiya an nag-anoint kan Jesus. As the host, hiya dapat an nag-greet kan Jesus, nag-welcome ha iya, and hiya dapat an nag-anoint han iya head to honor him. Pero waray ini himoa. Kay na-insulto hiya. Di ba pag may-ada nga senaryo nga maaram kita nga kita dapat an maghimo hiton. Tas may umabot nga pag hiya naghimo, naiinsulto kita. Nga ako nga ito dapat. Malain ha aton, kasi na, ako man ito dapat. Kay ano nga hiya? Nakakainsulto. Asya ini gin-abat. Asya ini gin-abat hini ni Simon. Nainsulto hiya. Simon neglected all those rules and traditions nga dapat niya ginhimo kan Jesus. Ngan, nayakan niya, "She's a sinner." Pagkita niya hini nga woman, "She's a sinner." Sugad hito bugto it mga religious leaders. Sugad hito it mga tawo nga para ha ira, hira an righteous. May self-righteousness hira. But do you remember bugto han story han usa nga woman ha Bethany who came in ha balay ni Simon, not Simon the Pharisee, but Simon who had been healed by his leprosy? So, damo ini nga mga instances nga ma-encounter ito naton. There was a woman in Bethany who entered in the house of Simon. Simon, not the Pharisee, but Simon, who had been healed from his leprosy. And the disciples were there. This woman brought a beautiful alabaster jar filled with perfume. So, bagan parehas, pero magkaiba nira. Pero, hito nga Cindy da, she poured out this perfume over the head of Jesus, sa ulo ni Jesus Christ. And you know what? When the disciples saw this, they said, "What a waste!" Ano yakan? "What a waste!" But for Jesus, it's not a waste. Nayakan ni Lord, "Why are you bothering this woman? She has done a beautiful thing to me." Someone will call us sinner, condemn us, judge us for what we are doing kan Lord. They say anything or they want nga magyakan bisan ano ha aton. Pero bugto, ano yakan ni Lord? It's a beautiful thing. It's a beautiful thing. Kaya, ayaw naton ig-allow nga an words han tawo, amo an aton ig-receive, ig-meditate. It will discourage us. Nakaka-discourage sa aton. Labi na pag an ira words is diri hiya motivated han love. Let the word of the Lord be our final say. It's a beautiful thing. Kapag may ginhihimo kita something ada kan Lord, kay ano nag-o-offer ka kan Lord, it's a waste. Kay ano nga nagkikinadto ka ha church, it's a waste. It's a waste of time. Kay naghihinatod ka Bible study, it's a waste. Kay ano kapag-gamit ka kan Lord, it's a waste. They may call it waste, but the Lord calls it beautiful thing. Waray waste kapag maaram ka nga para ito kan Lord. Amen? You're doing a beautiful thing. You're doing a beautiful thing, bugto. Amen? Titinawagi ka, kay ano ka nag-aalsa-alsa hin kamot? Kay ano ka nagtitinangis? Kay ano ka nadaop kan Lord? Kay ano mo ito ginhihimo? Gin-question kita nira. It's a waste. Kaarawdan, ayaw pagsugad. But it's a beautiful thing before the eyes of God. Amen? And maybe this woman can't roll her eyes with those who were there. But an iya la focus is ada ha eyes ni Jesus. Because in the eyes of Jesus, there is love, there is assurance of acceptance. Kay in our service kan Lord, let us fix our eyes on God. Ig-focus naton an aton kalugaringon kan Lord. Amen? Amen ba, bugto? So, ganito ka-importante ito niya. Now, hi Jesus, waray ni Simon igyakan ito nga, "She's a sinner." Waray ito ni Simon igyakan. But Jesus is God. Amen? Jesus is God. Why? He answers the thought of Simon. Sometimes, waray pa kita magyakan nga, "Why, Lord?" Pero maaram ni Lord nga napakiana ka. Pero gina-answer na ito ni Lord. Amo ini an ginhimo ni Lord hini nga Pharisee. Sa yakan ni Lord, then Jesus answered his thoughts. An iya thoughts? Jesus is God. Bisan diri naton igyakan, nababasa niya an aton hunahuna. Amen? Simon, he said to the Pharisee, "I have something to say to you." "Go ahead, teacher," Simon replied. Then Jesus told him a story that a man loaned money to two people, 500 pieces of silver to one and 50 pieces to the other. But neither of them could repay him, so he kindly forgave them both, canceling their debts. So who do you suppose loved him more after that? Who do you suppose will love him more after that? Gingamit ini ni Jesus nga illustration para ma-penetrate an iya heart. That diri la aada hi Lord to reach out that woman, but also to reach out Simon. He forgave them both. Amen? Ginapakita ni Lord nga gusto niya i-forgive hira nga duha. He will forgive them both. The story na yakan ni Lord, there were two people, an usa 500 pieces of silver an iya utang, usa 50 pieces. An kit is the symbol han sin hini nga woman ngan ni Simon. An yakan ni Lord, because neither of them could repay him, he forgave them both. Gusto talaga ni Lord i-reach out ni Simon. Gusto talaga niya. Grabe an heart ni Lord. Diri niya ginko-condemn an pride ni Simon. Diri niya ginko-condemn an ways ni Simon. Kasi gusto niya ipa-realize that I am here, not just for this moment, but for you. Now, but neither of them could repay him, so he kindly forgave them both, canceling their debts. The question is, who do you suppose loved him more after that? Now, hini nga point ginpapakita ni Lord, gin-explain ni Lord nga, this is why this woman doing this to me, because usa hiya ha tawo nga na-realize niya nga grabe an pag-forgive ni Lord, kaya grabe an iya ginahatag. Hit aton nga pag-serve kan Lord, diri naton kaya ihatag an aton best hanggat di naton na-realize nga sobra an love ni Lord ha aton. Sobra kita niya gin-forgive. The real issue here is not the woman. The real issue here is, paano ba niya na-realize an iya pagiging sinful? It's not the amount of sin, but the realization of how sinful we are before the eyes of the Lord. An nakakommit han one sin, nakakommit han 10 nga sins. Maisiring ba naton nga ini nga tawo, diri gud niya kailangan forgiveness ni Lord, an ila an mas kailangan? Diri, duha hira kailangan nira an forgiveness ni Lord. But it's not the amount of sin. It's not the amount of sin an issue ngani, kundiri paano naton na-realize how much we need a Savior. Ano an problem ni Simon? An problem ni Simon is may spiritual blind. Spiritually blind hiya. Spiritual blindness will not allow us to see the good things of God. Diri naton nakikita an mga butang nga ada kan Lord. And what are those things that will blind us to see the good things about God? Damo, riches, success, fame, an aton work, mga butang hini kalibutan. Those things will blind us to see God and to see our real condition. Amo ito an mga spiritual nga, amo ito an mga butang that will blind us spiritually. So again, it's not the amount of sin, but the awareness of that sin. May mga tawo nga nakasala, but they're not aware it's a sin. And unless umabot kita ito, diri kita kadaog. Amen? Sugad ito, bugto. I just want to tell you, bugto, nga kapag an tawo, umabot kita ha point nga sobra kita na-overwhelm kan Lord, sobra kita napuno han iya gugma, han iya presensya, may nagbabag-o ha aton. May nagbabago. When we realize how much God has forgiven us, there will be change in our prayers, in the way we worship Him, in our attitude, and in our service. May nagbabago. Kapag sobra kita na-overwhelm han love ni Lord, kapag na-realize naton nga sobra an pag-forgive ni Lord ha aton, may nagkakaroon changes an aton prayers. It's not a normal way of prayer, but maa-amaze ka. Lord, sobra ka nga upay. Lord, grabe an imo goodness. Sobra, Lord, kaupay an imo gugma. Nagkaka-change an aton prayers, an aton pag-worship, an aton attitude, an aton service nganha kan Lord. When we realize how much God has forgiven us. The question is, maaram po ba kita kon gaano kita gin-forgive ni Lord? Aware po ba kita kon gaano kita ginpasaylo ni Lord? And I'm telling you, your prayers will not be the same. Your worship will not be the same. Your service will not be the same. You will never be the same. Amen? Kaya bugto, again, parang feeling ko naton, sobra kita ka-sinful, sobra kita ka-failure. Compare yourself with this woman. Hin-o ba an mas sinful? Pero hi Lord gin-reach out hiya. And He's reaching you out too. Gin-reach out niya kita ni Lord. Sobra an pagpasaylo ni Lord ha aton. Sobra, sobrahan. Sobra kadako nga gugma. We are serving the Lord, forsaking all our dreams, all that we desire before. Diri because we are looking for blessing. So, because nga na-amaze kami han sobra kadako han gugma, han pagpasaylo ni Lord. Diri kami niyo kilala before. Di kamo maaram gaano kami kamakasala. Gaano kami nag-live han sin. Out of a grateful heart, of a thankful heart, nga sobra hi Lord, praises are not enough. Words are not enough. This life must be given to Him. Amen? Sobra hi Lord kaupay, bugto. This woman, bugto, na-realize niya, she realized how much God has forgiven her. Kaya gindara niya niya beautiful alabaster jar. And that beautiful alabaster jar, you know what? It's more than a song of praise. It's more than the words of adoration. It is worship. And real worship costs. Kapag umabot ka talaga, bugto, ha point nga para kang nanluluya. Di ka nanluluya spiritually nga diri ka nangpapalag. Nanluluya ka tungod han gugma ni Lord. Parang nagme-melt ka iya presence. Nag-iiba talaga an aton worship. Nag-iiba talaga an aton response kada kan Lord. Amen? Sobra, bugto. Now, how about the response of Jesus to this woman? Then he turned to the woman and said to Simon, "Look at this woman kneeling here. When I entered your home, you didn't offer me water to wash the dust from my feet, but she has washed them with her tears and wiped them with her hair. You didn't greet me with a kiss, but from the time I first came in, she has not stopped kissing my feet." So, gin-defend ni Lord ini nga woman against kan Simon. Gin-defend niya. Kasi this woman is kneeling here because she was doing the things never done to me. Gin-defend niya because gin-judge na hiya ni Simon. That's the good thing of surrender, bugto. When we surrender to God, you will see His hands moving in our lives. We don't need to defend ourselves because kapag nag-surrender kita kan Lord, hiya na an nagde-defend ha aton. Hiya na an nakikita naton nga naugop ha aton. Now, let's compare these two characters. Simon the Pharisee invited Jesus to his home, and he thought he was serving the Lord through it. Do you agree? Because gin-invite niya hi Lord ha iya home. But this immoral woman, with all the shame and pain ha iya kasingkasing, Waray niya kaya ig-invite kan Jesus sa iya balay. But an iya gindara is this beautiful alabaster jar. An iya gin-offer ngada kan Lord. Ano an nangyari ha iya? She received what Jesus has offered to her. New life, forgiveness, hope, and a new identity before the Lord. Sayang ni Simon. Sayang ni Simon. Akala na hi Jesus. Waray pa niya ka-recognize. Sayang ura-ura bugto. It's just because of pride. Waray niya ka-receive an gin-offer ni Lord ha iya. Na-recognize niya hi Lord nga nakada, pero waray niya pasukba ha iya kasingkasing. So, there are people nga, "Eh, sada hi Lord." Hanggang ha gawas la hi Lord. Waray pasukba ha kasingkasing. Kay nayakan ni Lord ha Revelation 3, verse 20, "Look, I stand at the door and knock. If you hear my voice and open the door, I will come in and we will share meal together as friends." Bugto, know that God's ultimate desire is to come into our life. To come into our life. His ultimate desire is a relationship. Relationship talaga an gusto ni Lord. Asya iton iya ultimate desire. Kaya for those whose life is in a mess, those who need His forgiveness, those who need peace, freedom, hope, the Lord says, "I am standing at the door of your heart. If you hear my voice, open the door, and we will share meal together as friends." Ano ba an siring ni Lord? Kapag ig-allow naton hi Lord nga hiya na an mag-ukay ha aton kasingkasing, it's not that waray na kita problem. It's not that comforted na kita tanan. Ano an assurance nga kapag hi Lord mag-enter ha aton kasingkasing, ha aton kinabuhi? The assurance is, may-ada kita someone who will stay with us no matter what happened. Mag-stay hiya. Bugto, it tawo nalakat. Waray permanente ha aton life. People will come and go. We need to accept that. No matter how close we are to each other, gaano ka gusto nga magkaupod kita, may mga tawo nga magikan. And if that happens, broken na la kita kasi ginabayaan kita. But when you have Jesus in your life, you know that whatever will happen, may-ada gud talaga mag-stay ha imo life. Amen? So, bugto, ayaw pag-rely ha tawo. Ayaw kita pag-rely ha tawo. Ayaw kita pag-rely ha aton parents. Let us rely on God. Kasi hiya la an mag-remain ha aton kinabuhi. Now, an masaklap kan Simon, na-fail niya i-recognize how much he needs the Savior. Asya ito niya failure, waray talaga niya ka-recognize. And this is a good thing para aton nga ma-realize naton. We don't need to be like Simon. Amen? Let us not wait nga maurhinan nga tanan. Even if we are blessed, even if we have all the good things that we needed, always naton i-position naton self as a person who needs a Savior. I-practice naton an having han poor nga spirit. It's always realize that we need a Savior. But for this woman, for those who are broken, for those who are going through challenges in life, I'm telling you that it is not a waste. Kasi, ha world, ini nga mga butang, it cellphone pag naruruba na, may gamit pa ba? May gamit pa? Waray na. An mga tasa, pag nabasag, nagamitan pa ba? Diri na. An aton glasses, kapira ka na magbalhin glass. Mga glasses, kapag naruruba, waray na iya gamit, di ba? How about a broken heart? Kapag nabasag ba iya, waray na iya gamit? No. Actually, unless you're broken, you will never be useful. Kaya it's different. It's different, bugto. Because we have God. There is God, a God of purpose, a God who will restore, a God who is able. Kaya sometimes, we need to notice that our circumstances are temporary, but our character will last forever. Ano ko rin signal? Our circumstances are temporary, our character will last forever. Ibig sabihin, God has to allow all kinds of circumstances to break us. Kasi mas importante ang character. It will last forever. Bahala na tumangis kita, bahala na nida maghalo an aton sip-on ngan luha pag tinangis nida kan Lord. Kasi for God, what matters most is an aton character. Ito nga problema, ito nga brokenness, temporary la ito iya. Pero an aton character, it will last forever. Kaya kailangan basahon kita. Amen? Kailangan natin mabasa. Now, you might ask, what's the good thing about being broken? So, kay ano ba an mga mag-upay nga butang kapag ka broken kita? This is our last point, bugto. Brokenness develops intimacy with the Lord. Hin-o an gusto mag-serve kan Lord? Gusto ba naton magpagamit kan Lord? That's good. You know what? Serving God is both challenging and exciting. But God's ultimate desire is to have an intimate relationship with Him. So, intimate relationship means there is closeness, may satisfaction, open kita ngada kan Lord. But may mga butang nga nakakaulang ini nga intimacy naton ngada kan Lord. Ano ba an mga butang nga pwede makaulang for us to develop that intimacy with the Lord? Usa po, bugto, nga pwede makaulang han aton intimacy ngada kan Lord is ministry. Sometimes, pag sobra na kita nagfo-focus sa ministry, di naton namalayan, we go to church, we serve, but ruba an relationship naton kan Lord. Tungod ba? It's true. We could hide it through our smiles. Pero di na naton maha-hide before the eyes of God. Kaya ano hiya ni Lord? He has to broke us again and again and again. Sometimes, gintatanggal anay kita ni Lord ha ministry, "Anak, dili ini blessing ha imo. Didi ka anay. Anak, ini nga relationship, dili na blessing ha imo. Anak, ini nga work, dili na blessing ha imo. Napapaharayo ka na ha akon." Kailangan basagon kita ni Lord. Amen? Kailangan basagon kita ni Lord. Why? Himuon tanan ni Lord just to draw us close to Him again. An aton growth po, diri depende kon gaano kita kadati. Diri depende kon gaano kadamo aton aram. It is how surrendered we are. And naabot na kita ha point nga ginsu-surrender naton kan Lord kapag basag kita. I know you're one. And God is calling us to surrender. God is calling you to surrender. Amen? The Lord says sa Psalm 34 verse 18, "The Lord is close to the brokenhearted and saves those who are crushed in spirit." Close si Lord ha mga tawo nga broken an kasingkasing. Kaya thank God han aton brokenness. And Joni Eareckson Tada says, "When life is rosy, we slide by knowing about Jesus, with imitating Him and knowing Him and speaking of Him. But only in suffering will we know Jesus." Paano mo siring nga, "God loves me"? Ano na ta siring? Nabatian ko. Pero iba liwat an mayakan ka nga, "How will you know that God loves you?" Why? It's because I am so sinful. Pero ginkarawat ako ni Lord. He loves me. Tama ba? Iba na siring nga, nabatian ko ito niya. Nabasa ko na, iba liwat an mayakan kita. It's true because I experienced it. Kaya, it is only in suffering will we know Jesus. May kakaiba nga nangyayari ha aton in suffering. When we're in pain and broken inside, that's the time also that we make our prayers our way out to pour out our heart before the Lord. An aton prayer, it's not an ordinary prayer. It's our way out nga, "Lord, maaram ka sugad hini." When we're broken, we make worship as the most comforting moment to be with the Lord. Pag broken kita, excited kita ha worship. Amen? Kasi dida kita nahugot han strength. Kapag broken kita, ano nangyayari aton? We bring our Bible every day. We read it everywhere. We do our journals. And we serve God with our best. Di ba? Kapag broken kita, His presence becomes so tangible and worship becomes so alive. An aton worship alive ura-ura. Bahala mo ngada. Basta mag-worship ako kan Lord. Waray na kita naabot. Sige, bahala kamo ngada. Basta ako may-ada ako kalugaringon kadi nga way of worship. Kaya iba nimo paghalsa nimo kamot, iba nimo pagbirik, iba nimo pagsayaw. Kasi waray labot. Basta kami na, it's between me and my God. Tama ba? Naging alive. His presence becomes the only source of our joy. Asya ito bugto kauupay, kauupay ni Lord. Kauupay ni Lord during an times nga broken kita ura-ura. Bugto, gaano ba kaimportante an presence ni Lord ha imo life? Gaano ba kaimportante an aton relationship ngada kan Lord? Because you know what? Mas nag-grow an aton intimacy ngada kan Lord kapag broken kita. So the next question that I want to ask is, ready ba kita mag-broken para kan Lord? Right? If it takes brokenness for me to be closer to you, Lord, then break me a million times. Gaano mo ka gusto nga humarani kan Lord? Amen. Gaano mo ka gusto maging intimate kan Lord? Amen. Gaano mo gusto ma-feel an presence ni Lord? Amen. What if it takes brokenness para mangyari la ito niya? Do you know what it means? It means, Lord, I would be willing to be in pain just for you to draw me closer to you. Are we willing? Willing ba kita? Amen? Otro kung gaano ka-importante an relationship mo kan Lord. Gaano ka-importante an imo cell group? Gaano ka-importante an ministry? But why we do the ministry, but we don't pray when we are at our home? Why do we lift our hands ha worship, but we abandon God ha aton personal commitment ha iya? Sakit, Lord. That's the reality. Bugto, gaano ka-importante an imo relationship kan Lord? Di ba? Kulang na. Gaano ka-importante an aton ministry? Gaano ka-importante an aton cell group? This is to help us realize that we can't do anything apart from our relationship with the Lord. We will be doing the ministry. We'll be attending a cell group. Pag may problema aton relationship kan Lord, waray power, waray changes, waray transformation, waray testimony. Pero I'm telling you, diri ka ginko-condemn ni Lord. Diri kita gin-rebuke ni Lord. He's calling us once again to come, to heal us, to restore us. to revive us. Are we willing? Are we willing to admit that? To admit that, Lord, I listen to your word. I go to church. But in my private life, di ko ikaw ginaapit. Are we willing to admit all those things? Kasi I'm telling you, bugto, unless we admit the real condition han aton spiritual life, the break that you've been longing for will never happen. It starts with admission nga, "Lord, this is me. This is the real me." Bugto, God doesn't waste pain. Kon gaano man naton nakikita nga sa kalugar ka failure yana, gagamiton ito ni Lord. Because diri la ikaw an sugad. Damo kita. Amen? Diri la ikaw. Pero damo kita. Siguro kon an iba diri. Pero damo kita. And someday, ito nga aton experience, if you will just let God enter in, it will be a testimony. God doesn't waste pain. Diri Lord nagwi-waste han aton pain. Matapos na kita. So I want to tell you this story, ano, to tell you that our pain has a purpose. And although an iba hini maaram na, na-share ko na ira, pero grabe kay ka-amazing ni Lord. So ha akon workplace, I am prone to experience all kinds of complaints, concern, araway, problema. That's the nature han akon work. Then one day, here comes a law student. A law student complaining, tanan nga iya problema, kauriton, gingawas niya. Shouting. Kalain iya appearance ngadto. Then, hi ako, di ak maaram kon ano it ak babatunon kay waray pa hiya mag-post. Di ka na makakayakan. Kay dati kasi maginakan, siguro diretso na. Ako na-open na ako han iya mga words, masakit na. Pero gin-calm ko la akon self. Then, dida gumawas na hiya, may-ada man duha nga nakadto ha aton nga amon workplace. Nagpakiana hira, "Ma'am, kay ano waray mo batona? For the first place, maaram ka an dapat mo ibaton. Kay ano nga waray ba ako umatok?" Tapos, you know what, hiya ako, tikatarangis na talaga ako. Last Friday la ini nangyari. Tikatarangis na ako, kay ira na ako ginikinuan. "Ma'am, okay ka lang?" "Ano na, ma'am?" "Okay na ako." Ano mo? Tapos, after ito, naging opportunity hiya akon. Kay ano nga waray ako umaton batunay? Kay ano waray ako umaton araway? Naging opportunity hiya for me to share my stand. Kay ano nga diri ko kailangan umaton batunay? Gin-share ko ha ira about the Proverbs 15:1, about Romans 12:21. We don't have to overcome evil by doing evil, but by doing good. Di, sugad na ito na, no? Na-amaze ako ura-ura kasi habang nag-share ako han Word of God. Kasi an word nga mga tawo, may mga stand ito na pirmi. Pirmi ito ira, hanggat may knowledge of law, hanggat may-ada kita maaram nga amo hin tama, makuri pag-ubos. So, di ba, ma'am, dapat sugad ito as HR, sorry, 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 doon. Dapat, maupay na la diri ak psychology. Kay kon psychology ako, yayaknon ko siguro tak gusto yaknon, kay maaram ak nga sugad ini magdara. Maupay la tak aram la, madala ko sa Romans 12:21. And then, na-amaze ako kasi habang nag-share ako ha ira, bagan, waray hira nayakan, waray hira nayayakan, nape-penetrate ni Lord an ira kasingkasing. Although nahingatangis na ako ura-ura that time, ginpinigilan ko na kalugaringon because di ka kasi nakatangis sa mga tao. Ha believer kasi nakakatangis, di ba? Sa mga unbeliever, ito nimo nawong mahihiwik na, an imo nawong baga di na ma-drawing, kasakit na ura-ura, pero gin-try mo lagi na okay na ako, okay lang. Pero an amazing ato is, an pain, an brokenness nga ako na-experience is not a waste because naging opportunity hiya nga makapag-share ha iba. 1 Peter chapter 3, it says, "But even if you suffer for doing what is right, God will reward you for it. So don't worry or be afraid of their threats. Instead, you must worship Christ as Lord of your life. And if someone asks you about your Christian hope, always be ready to explain it. Therefore, if we are suffering in a manner that pleases the Lord, keep doing what is right. But I'm telling you, diri sugad ini ha kalibutan. Kapag may magtamos-tamos ha imo, atuhi. Pero may kita word. Tama? Trust God because He will never fail us. And amazing, grabe ito an turnaround ito nga story. More than a week ako ito nagpina-pray, nagpinabulig pag-pray kanda pastor, kung ano mangyayari next, kay parang maabot na kami ha korte. You know what? Monday, last week, ay Tuesday, gindara-dara ko na an paper, ginpa-signan ko na an mga vice president, ipapa-receive ko na iya. May nagtitinawag akon, "Ma'am Jocelyn, Ma'am Jocelyn." Ano daw la ini? Paglingi ko, hiya na. Wow, nag-iba niya na, oh. Diri na hiya, "I'm a law student." Nakasuot-suot dito. Nag-iba niya na, oh. Pero dumaop hiya ako siya, "Ma'am, sorry gud man an akon attitude, sorry an akon paghinakay, sorry ato mga nahimo tanan." Tapos nagtitinangis siya. Nagtitinangis siya. Naipapaumsa ako kay ano, diri ako maaram. But you know what? I am so thankful for those who prayed for me and for him. Damo na akon mga tawo nga nagbulig ako na ipag-pray. Kasi malala ini nga nakikit-an ko. But diri ko kontrol an sitwasyon, diri ako maaram mangyayari. I just pray, nagpabulig ako the pastor, mga na-share ko nga, "Please pray." Nag-depend ako prayer. Na-amaze ako niya reaction. Nga naghingatangis na hiya. Ako nahingatangis ako, Lord, iya ko ba? Di ba, di man kami agawas. Nahingatangis ako ura-ura. Diri tungod han sakit, kundi na-outburst na ako nga heart, an pagpasalamat. Grabe nga pasalamat. Sobra hi Lord, kaupay. Diri ako maaram, it's a miracle. Paano niya gin-change ito nga tao? Ngan kon gaano katig-a niya kasingkasing nga mag-comply, that moment, ay, ang niya, "Ma'am, iko-comply ko ini nga tanan. Gahatag ko ini nga tanan." After that, ginkinataan kami nira sir. O, kami nga duha ni sir. Ginpicturan pa kami nira. Nakadto na Igbao, nakadto kami ubos. Tapos, gin-expect nira nga makadto na Igbao, pagbalik. Kumadto ko si, kay nagtitinangis na ako, ura-ura. Titinangis ako ba, ito nga tears of joy nga, Lord, anong himalang nangyari yana nga adlaw? Nga parang, an una namon nga meet, parang niya sungay. Nga parang, hala, pagkakauno na ako niya pag-iniso. Pero at that time, he was a totally different person. Tinangis ako. Pagka-office, nagkinaka na yung Sir John. Halata ngay-an, no? Kasi ko diri halata. Na, "Ano na, sir? Bakit ka umiiyak?" Sabi niya, may natago. Ginhimo ko na rin yung opportunity, "Sir, napaiyak ako. Dahil di ko akalain." Tagalog. Tagalog kasi. "Di ko akalain na ganun ang gagawin niya." Na-amaze. Tapos, di rin makapigil. Di ba sometimes nagpipigil kita pag mga unbeliever, "Sir, na-amaze na ako kan Lord." Baga na kami nag-sharing, "Na-amaze na ako kan Lord, sir, sobra hi Lord." And na-amaze ako nira reaction nga duha. Kay pati hira, parang waray ra mayakan, pati hira na, grabe hi Lord, much. Grabe nga, sobra ako nga nalilipay, sobra ako na-amaze kay an ira comments, an ira mga naiyakan ha workplace, nga nakikit-an nira hi Lord. For me, the greatest compliment siguro is to hear the words nga, "I see Jesus in you." It's not nga you're good at your work. Nga na-amaze ako ura kasi diri la usa an nata-touch. Sometimes talaga, complicated anay, kasasamo. You know what? Last Sunday, while I'm preparing the preaching, gusto ko tumangis. Di na maturog. Pag pinanhunahuna, diin daw la kami nga korte magdidirekta. Ano daw an mangyayari kapag mag-aragtubang na kami? As in, ka-complicated, ka-waray maghimo hin wali nga danay na-appear hiya. Nag-iisog. Nag-iisog. Oo, puri. Gintitrinay ko talaga ma-divert an akon atensyon, an akon waan, ginhihimo nga preaching. Ako, puri ura-ura. Gindinara-dara ko hiya, nga ka Sunday. Thanks God. Thanks God, na-deliver gihap last Sunday. So, bugto, diri ako talaga nayakan nga, diri ako na-realize nga, I will be willing, Lord. I will be willing to be broken again and again if this will save even just one soul. Willing ako i-pour out ini nga life. Willing ako nga, kun ano pa man, kaya, yana, everyday na pasok ko trabaho, mayakan ako, "Pastor, Pastor, kinukulba na liwat ako." Ano na sulod nga mangyayari? Makulba na ura-ura, as in. Sobra kakulba. Pero thanks God bugto. We have a God. We have God nga nagwo-work ha aton kinabuhi, even ha aton workplace, even ha aton mga tagsa-tagsa nga pamilya. Kaya bugto, I want to give this verse sa iyo. Maybe we need this. Maybe kailangan naton ito i-apply ha aton life or hain man kita. Maybe right now, we just need to endure and be patient han aton suffering. And keep telling the testimony that we have, that the Lord is so real. Amazing ra hi Lord God. And now, diri naton makikit-an bugto that a surrendered heart is a beautiful heart. Kay ano, when we are surrendered, diri naton nagdidefend an aton kalugaringon. When we are surrendered, we will wait upon the Lord to fulfill His promises. Diri kita mag-manipulate an situation. When we are surrendered, kun gaano kasakit an aton pinagdadaanan, sugad liwat kakusog an aton pagdayaw. Amen? And that brokenness will prepare us for service. And lastly, ano an ginyakan ni Lord hini nga woman? And Jesus said to the woman, "Your faith has saved you. Go in peace." You know what? Before hini nga scene, Jesus has done miracles. And gin-heal niya an anak han woman. May ginhimo hi Jesus Christ nga miracle before ini nangyari. Damo, diri la usa. I think tulo ito iya nga miracle an ginhimo ni Lord. But the greatest miracle that took place in this scene bugto is not the miracle of healing. It's the miracle of salvation. The greatest miracle nga aton mabaroan bugto is the salvation nga na-receive naton kan Lord. Kaya I'm telling you, amo ini pinaka-the best nga nabatian hini nga immoral woman, that your faith has saved you. Go in peace. If you want to hear a good news sa imo life, bugto, the good news is, you are saved. Your names are written in the book of life. Sometimes, diri hiya encouraging kasi we're used to that. You are saved, we are saved. But when we realize kung gaano kadamo an aton sin, gaano kadamo an aton mga nahimo, ngan an consequences hiton, nga diri naton kaya bayaran, but God saved us, bugto, amo ini an nakagpatangis sa aton, an first pa la naton makilala hi Lord. And I hope this will still be a good news sa aton, that we are saved, that our names are written in the book of life. And take note of the word faith. Your faith has saved you. Go in peace. Kay ano gin-emphasize ni Lord an faith? She was saved not because of her offering, not because of her good works. It's because she trusted Jesus, ngan ginhatag niya an iya life ngada kan Lord. So it is clear, ha, diri kita na-save han aton good deeds, diri kita na-save han aton offerings. We are saved because we trusted the Lord, and because we trusted the Lord, we obeyed Him. Amen? Amen ba? So, bugto, sobra hi Lord nga naggamit han life hini nga sinful woman. Now, maybe bugto, we are not like that immoral woman nga damo an aton sin, or maybe diri la kita sugad kan Simon nga leader han religious law, but like them, we are sinners. And like them, we need a Savior. Amen? Now the question is, are we willing, bugto? Are we willing to be broken by our failures? Willing ba kita nga balikon naton aton self, ngan kitaon naton an aton kalugaringon, how much we need a Savior. Because amo la ito iya an realization nga magli-lead ha aton nga ma-change kita, ngan ig-surrender naton kan Lord. Let's all stand.